Thank you for watching! Please subscribe to my channel. 皆さんこんにちは。今回はこの手と足がある鶴を折ってみたいと思います。ハサミを用意します。足は前回の動画と同様です。で、手はどうするか。
完成しました。